Галаттарға. Икенсе бүлек. 14 ел үткәндән һуң Варнава менән тагы Иерусалимга юлландым. Титты ла үҙебеҙ менән алдык. Унда мин Алла ҡушыуы буйынса бардым. Һәм әлеге тырышлыҡтарым юҡҡа түгелме, элеккеләре лә бушҡа булманымы тип борсолоп, йәһүд булмаған халыҡтар араһында үҙем таратҡан һөйөнөслө хәбәрҙе ундағы абруйлы кешеләргә айырым әйтеп бирҙем. Әммә бушҡа хәүефләнгәнмен. Улар минең менән булған Титты грек булыуына ҡарамаҫтан сөннәтләнергә мәжбүр итмәне. Тик шул уҡ ваҡытта Ғайса Мәсихтәге азатлығыбыҙҙы күҙәтеү һәм беҙҙе ҡанун ҡоллоғона төшөрөү өсөн арабыҙға һиҙҙермәй генә ялған имандаштар килеп инде. Был мәсьәләне улар күтәрҙе лә инде. Беҙ иһә һөйөнөслө хәбәрҙең хәҡиҡәте һеҙҙә һаҡланһын өсөн аҙ ғына ваҡытҡа ла баш бирмәнек һәм буйһонманыҡ. Абруйлы кешеләр ҙә бәйән иткәндәремә ни ҙә булһа өҫтәүемде талап итмәне. Ә уларҙың ниндәй булыуы минең өсөн мөһим түгел ине. Алла кешенең кемлегенә ҡарамай. Киреһенсә, улар сөннәтлеләр араһында һөйөнөслө хәбәрҙе таратыу Петрға йөкмәтелгән кеүек, сөннәтһеҙҙәр араһында вәғәзләү миңә тапшырылғанды күрҙеләр. Сөнки Петрҙы сөннәтлеләрҙең илсеһе итеп, уның аша эш иткән Алла йәһүд булмағандар араһындағы хеҙмәтен башҡарыу өсөн миңә көс бирҙе. Хеҙмәт итеү миңә Алла мәрхәмәте буйынса бирелгәнен аңлағас, имандаштар берҙәмлегенең терәге булған Яҡуб, Кифа һәм Яхья уртаҡ хеҙмәттәшлек билдәһе итеп Варнава менән минең ҡулды ҡыҫты. Беҙ мәжүсиҙәргә, ә улар сөннәтлеләргә барырға килештек. Улар фәҡирҙәргә ярҙам итергә онотмауыбыҙҙы ғына һораны. Мин был үтенесте теүәл үтәргә тырыштым. Кифа Антиохияға килгәс, мин уға асыҡтан-асыҡ ҡаршы сыҡтым. Сөнки ул хаҡлы түгел ине. Яҡуп янынан ҡайһы берәүҙәр килгәнгә тиклем, Петр иман ҡабул иткән мәжүсиҙәр менән бергә ашаны. Ә тегеләр килгәс, ул сөннәтләү яҡлы булғандарҙан ҡурҡып, ҡаса һәм ситләшә башланы. Уның менән бергә башҡа имандаш йәһүдтәр ҙә ике йөҙлөлөк күрһәтте. Хатта Варнавала улар яғына ауҙы. Ә мин уларҙың һөйөнөслө хәбәр хәҡиҡәте буйынса хаҡ юлдан бармауҙарын күргәс, бөтөнөһө алдында Кифаға: һин үҙең йәһүд була тороп, йәһүдтәрсә түгел, ә мәжүсиҙәрсә йәшәйһең. Ни өсөн һуң мәжүсиҙәрҙе йәһүдтәрсә йәшәргә мәжбүр итәһең тип әйттем. Беҙ тыумышыбыҙ менән йәһүд, ә гонаһлы мәжүсиҙәр түгел. Шулай ҙа кешеләрҙең ҡанун талаптарын үтәп түгел, ә Ғайса Мәсихкә инаныуыбыҙ аша ғына аҡланғанлығын беләбеҙ. Шуға күрә ҡанун талаптарын үтәү аша түгел, ә Мәсихкә инаныу аша аҡланыу өсөн Ғайса Мәсихкә инандыҡ. Ҡанун талаптарын үтәү менән генә бер кем дә аҡлана алмаясаҡ. Әгәр ҙә Мәсихтәге аҡланыуға ынтылып та, үҙебеҙ үк гонаһлы булып сыҡһаҡ, Мәсих гонаһ хеҙмәтсеһе буламы ни? Улай түгел. Сөнки үҙем емергән нәмәләрҙе яңынан күтәрәм икән, бының менән мин үҙемдән енәйәтсе яһайым. Алла өсөн йәшәү хаҡына ҡанун күҙлегенән ҡарағанда, мин ҡанун өсөн үлгәнмен. Мәсих менән бергә арҡы саҡҡа ҡаҙаҡландым. Инде мин үҙем түгел, миндә Мәсих йәшәй. Әле хәҙерге тәнемдә йәшәйем икән, мине яратҡан һәм минең өсөн үҙен ҡорбан иткән Алла улына иманым арҡаһында йәшәйем. Алла мәрхәмәтен кире ҡаҡмайым. Әгәр кеше ҡанунды үтәү юлы менән аҡланыу таба икән, Мәсих юҡҡа үлгән булып сыға.